Aray ko mi yaltata ɗoo mi inna, ko waaweten qualifier yimɓe hewtuɓe neeɓaali e nder parti, ɓe comportora no ɓe iwiri e ɗiya partiiji si ɓe ari ka men non. Si ɓen hewtii ɓe waɗi même comportement, enen kadi en inni yo ɓe yiltito, en innaali yo ɓe yahu nokku goo, kono pour le moment yo ɓe ndaaru no ɓe gerda, hara enen ka meɗen hinaa non. Haray ko inneten ɓen ɗon, simplement, ce sont des opportunistes politiques, sans fidélité aux idéaux du parti, qui mettent leurs intérêts personnels au-dessus du collectif. Leur attitude s'apparente à des trahisons politiques. Sey goɗɗo iwi nokku goo ari, o wondi haa a tawi vraiment o ɗuuɗa nafa. O yehi. Tawanooɗo e sincugol ka wonɗaa ɗon, on ɗon yehi lorraali. O waɗi ko waɗetee fow waɗaali. Wonaa arɗo ɗee balɗe, yehi on waɗata goɗɗum. Sauf si enen en jonni occasion. Enen. Parce que loi e règlement ji parti men on, kamɓe ɓe waɗi ko ɓe waawi kon. Ainsi que les cadres, jusqu'à le président. Lutti si enen militant kadi en waɗay, on va prendre nos responsabilités. Nos responsabilités, c'est quoi? C'est de ne pas parler d'eux. Kono si tawi bimbi, ñalorma, kikiɗe fof ko fii maɓɓe haaleten, haray ko enen woni ɓe jonde valeur. Donc, ko en anndu, ils n'ont aucune valeur. E comportement ji maɓɓe ɗi ɓe jogiti ɗin kadi ne peuvent les amener nulle part. Parce que en anndu ɓe feŋaaki. Kala ka ɓe yehi, maa si ko goɗɗo ɓe woni wallude, on no anndi no o tiiriri ɓe ɗoo ni, goɗɗo tiiriray ɓe e juuɗe makko kadi. Donc, ils n'ont pas d'avenir. Ko ɗum innete. Avenir maɓɓe ko honɗum à long terme? C'est-à-dire rien sauf ils perdront la confiance des militants et de l'opinion publique, car ils manquent de cohérence et de la loyauté. Sans base solide, leur parcours politique reste fragile. Ils n'ont rien comme avenir, pas un présent, honno innete, important, ils n'ont pas d'avenir. Glorieux maɓɓe passé on simplement ko seeɗa ko ɓe woni ka parti. Et finalement, les jours ont fini de nous révéler qui ils sont. Donc, haray ɗum ɗon, jama on, wonaa en focalise e maɓɓe panndi. Ka parti on e texte mun ɗi wiɗon ɓee ɗoo, ils n'ont plus, honno innete, leur place ici. Enen kadi ɗen duwaa ɓe tertaade. Nous parlons de notre parti et les performances de nos leaders. Haray ko ɗum ɗon inneten ɗon deuxième point. Maintenant, ko Allah waɗiri ɗum ɗon, fii on waɗi si ɓe gaynata, ko ɓe geri woo, ko ɓe geri ɓe gaynata. Parce que la vraie force de l'UFDG réside dans ses textes et sa légitimité historique. Son enracinement dans la population, l'unité des structures officielles et surtout la confiance de ses militants et de l'opinion nationale et internationale. Nde yi'ude hay ka kikiɗe ɗoo en waɗi message, invitation mo Monsieur le Président heɓi du côté de Marrakech. Ɗum, c'est pas tous les leaders qui ont cette chance ou qui ont cette charismatique. Haray ko en ɓurtu weltaade annde, on est assis. Donc haray dillingol ɗon, hinaa ko weli fii. Ko nan to yimɓe ɗon, haa, wata en sous-estime ɓe, wata en waɗu ɓe ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. C'est une manière de leur donner de la valeur. Woɓɓe wurin sa nani no yewta, a jiɓoto, est-ce que ɓen wonaa ɓen ɗo woni wallude? Donc haray ko en porte beaucoup attention. Haray watten yila ka mouvement ji meɗen, annden de quoi nous devons nous focaliser de plus durant toute la journée. Haray ko ɗum ɗon. Ko enen inneten, enen militants et sympathisants, qu'est-ce qu'on doit faire? Qu'est-ce qu'on doit faire, nous, militants et sympathisants de l'UFDG? Militants et sympathisants, fewndo ka fewnduɗen ɗo, ce que nous devons faire, c'est de rester calme, discipliné et solidaire. Éviter les débats inutiles avec les perturbateurs. Renforcer la communication officielle. Suivre les orientations de la direction du parti. Ignorer les provocations et les mouvements illégitimes. Ko ɗum ɗon pet duwaɗen waɗde fewndo ɗo. Si innama restons calmes, observen situation. Wowlen fii UFDG. Wowlen fii performance ji ɗi wonɗen waɗde ɗi. Ka jama on innu, tant que a hewtaali ka jullere, haray a waɗaali performance. Non, non. Yen anndu, à la fois nous visons le fauteuil présidentiel, mais nous sommes en train de mettre en place un parti politique vraiment, sa valeur dépasse le niveau national. Ce que nous sommes en train de faire. Parce que les personnes sont passagères, mais l'institution reste. C'est de préparer une institution. Militant fof yaadata, cadre ka parti fof yaadata, kono hiɗen anndi ngurndan e mayde no tokkondiri. Donc, si oo ɗoo feƴƴii, ko yo taw hara nous sommes préparés à celui qui va venir prendre les rênes de notre parti. Ko ɗum duwaɗen faamude, duwaɗen jokkude, annditen golle ɗe fuɗɗuɗen ɗen, c'est pour le long terme. Hinaa fii oo ɗoo tun e waynondire ɓee ɗoo tun. Haray ko ɗum jamaa on duwa faamude. Parce que la fidélité, l'engagement, le sérieux triompheront toujours sur les manipulations. Ɗum hulɓinaaki. En yewti ɗum, en yewtitike. Voilà. Ko huunde wootere mi gaynitorta, ko yiyeten à la longueur de journée message ji, soit yaltayɗi dans des mouvements qui ne sont pas des mouvements de soutien. Hara ce ne sont pas des militants affichés, ou bien de certains blogueurs qui ne sont pas forcément des militants à 100% de nos partis politiques différents. Haray ko inneten ɗum ɗon, c'est de faire beaucoup attention. Il y a des risques. Ko honno woni risque ji ɗin ton? C'est-à-dire, eux, ils peuvent exprimer des opinions personnelles qui ne représentent pas la ligne officielle. Certains audios peuvent même créer des divisions ou véhiculer des messages contraires aux intérêts du mouvement. En cas de problème, c'est le mouvement qui en subit les conséquences. Parce que kamɓe ko analyse ji maɓɓe ɗin ɓe woni waɗde selon leur propre analyse. Donc, si en ƴetti non enen en inni hii, ko ɗum ɗon parti on duwano waɗde, a ɓay ɓe waɗaali ɗum ɗon, ko kamɓe woni yiɗaa heɓugol victoire, kamɓe woni yiɗaa ɗum ɗo, yiɗaa ɗum ɗo. Haray attention, eɗen selude laawol ngol. Haray eɗen jokki ga, kono hakkille men ɗen hinaa to woni. Haqqil to, golle to, ɗum ko kara han yaadita yeeso. Haray ko en wattu yiili. Parce que ko ligne hombo enen duwaɗen suivude? On doit marcher selon la direction du parti, pas selon les analyses de certains blogueurs ou certains analystes qui ne sont pas de notre parti. Hiɗe waawi hettaade ɗi. Nous pouvons écouter les audios. Nous pouvons nous inspirer des bons arguments, mais jamais en faire des références officielles sans validation. Haray si tawi na ka parti men ɗum ɗo woni, ɓe innaali e warno non, goɗɗo no yiya to, o wowla haa feewa. Kono parti on kañum hara étude ta, c'est pas important pour nous. E waawata jokkude on ɗon, accen ko parti men inni e waɗu kon. Donc haray ko en waɗu beaucoup attention. Ce qu'il faut faire, ko duwaɗe waɗude, c'est de publier seulement les contenus vérifiés, constructifs et alignés avec la stratégie du mouvement et du parti ka wonɗen ɗo. Nous devons garder la discipline dans la communication pour protéger l'image de notre mouvement et de notre parti politique. Haray ko ɗum ɗon duwaɗe waɗde, ko ɗum mi woni gaynitorde ɗo. Sinaa ɗum, jamaa on tampay à la longueur de journée tawa golle ɗen ɗuuɗaali. Donc haray ko ƴettuno haala, message on no juuti, kono haray mi artoyay si Allah jaɓi, kono.